A w naszym studio goście urlop spędzają w Polsce, choć na stałe mieszkają we Francji, w Paryżu. Filip Prunier, Arkadiusz Garbacik. Gdzie byliście już w Polsce? Czy Filip jest po raz pierwszy w Polsce? Qu'est-ce que tu à Pologne avant? Non, jamais. C'est la première fois que je passais à l'Est, et notamment en Pologne. Jest po raz pierwszy w Polsce i w ogóle po raz pierwszy w kraju wschodnim, wschodniej Europy. Jak to się stało, że dotarliście tutaj, że akurat Polskę wybraliście jako miejsce spędzenia swojego urlopu? Qu'est-ce que tu vois à Pologne? Tout d'abord la ville de Lubin, où j'habite. Ensuite les mines de Polkowice et les alentours. Et puis après nous sommes partis sur Cracovie, où j'ai pu découvrir le château des rois polonais, Wawel, avec tout ce qu'il y a dedans, le tombeau des rois, les chambres royales. Ensuite la vieille ville de Cracovie, avec l'église très particulière où toutes les heures la trompette sonne pour les 4 points cardinaux. Ensuite les mines de Wieliczka, et puis après un long passage sur Varsovie, le musée culturel, la vieille ville de Varsovie, le palais Wilanów, les jardins à côté du Belvédère, les restes du ghetto, et puis Bill Clinton. Filip opowiadał pewnie, co widzieliście już w Polsce, tak? Tak, przyjechał do Polski na moje zaproszenie razem ze mną. No i chciał bardzo zobaczyć kawałeczek Polski, więc zrobiliśmy małą rundę po kraju. Pokazałem mu kopalnię Wieliczkę, kopalnię soli, Kraków, zamek. Byliśmy także w Warszawie, gdzie pokazałem mu pałac w Wilanowie, Łazienki, Stare Miasto, co mu się bardzo podobało. No i na samym końcu jeszcze zobaczyliśmy Billa Clintona. Aha, więc spotkanie również z głowami państwa. Chciałabym wiedzieć, co największe wrażenie wywarło na Was i na Filipie podczas pobytu w Polsce, w czasie tego urlopu. Qu'est-ce que tu as comme bonne impression? Pour la géographie, les mines de Wieliczka, pour moi, sont très impressionnantes. Jeżeli chodzi o geografię, to bardzo duże wrażenie wywarła na nim kopalnia w Wieliczce. Bardzo coś wyjątkowego. Et sur un plan plus intérieur, plus politique à la Pologne, l'écart qui vous sépare, vous les Polonais, de la France au niveau des structures routières, les routes. Jeśli chodzi o sytuację w Polsce, więc bardzo duża jest jednak jeszcze różnica między Francją a Polską. Mało autostrad, mamy drogi w dosyć złym stanie. Et puis tout le reste où il y a encore beaucoup à faire, mais c'est sur la bonne voie. I jednak Polska musi jeszcze zaczekać na jakiś czas na tym, aby dogonić zachodnią Europę. Mais pour moi, venir en Pologne, enfin voir la Pologne, ça restera un choc. Gdy przyjechał do Polski, to przeżył mały szok. W jakim znaczeniu? To znaczy, ponieważ jest pierwszy raz w Polsce, myślę, że wiele spraw nowych zawsze jest szokujące. W takim razie jaki to jest szok? Czy tym pozytywnym, czy no niestety negatywnym znaczeniu? Ce choc, c'est positif et négatif. C'est positif dans la mesure où il y a tout à faire, tout à développer, beaucoup de choses à construire. Mówi, że przeżył szok pozytywny, ponieważ jednak bardzo dużo się zmieniło i widzi już pewne przesłanki na lepsze jutro. Arku, ponieważ od pewnego czasu mieszkasz w Paryżu, co według Ciebie jest najciekawsze w Paryżu z kolei? Cały Paryż jest bardzo ciekawy i warto go zobaczyć. Jest bardzo dużo ciekawych miejsc. Niektóre dzielnice Paryża są przepiękne, z kafejkami, z przepięknymi uliczkami, bardzo starymi. Każdy zna wieżę Eiffla, Łuk Triumfalny, to jest takie najbardziej znane, ale może zaproponowałbym... No właśnie, co Filip chciałby pokazać polskim turystom w Paryżu? Qu'est-ce que tu conseillerais à Polonais qui voudraient visiter Paris? Oh, pour moi, un point important, c'est le quartier de Saint-Germain-des-Prés, qui regroupe toute la philosophie, tout le jazz à Paris. Saint-Germain-des-Prés to jest dzielnica Paryża, gdzie mieszka inteligencja paryska, z przepięknymi właśnie kafejkami, uliczkami.
co daje specyficzną atmosferę paryską. Tak, jest tam naprawdę wyjątkowa atmosfera. Ensuite, la butte Montmartre. Wzgórze Montmartre z katedrą Sacré-Cœur. Oui. Et ne pas oublier qu'à Montmartre aussi, les gens font leur vin eux-mêmes. Na tym wzgórzu jest wyrabiane wino francuskie. Et puis la résidence des rois français, le château de Versailles. I rezydencja królów francuskich w Wersalu. Wino chyba jest takim narodowym trunkiem francuskim. Czy rzeczywiście w dużych ilościach spożywa tam się wino? Do posiłków szczególnie. Tak, wino jest bardzo dużo spożywane we Francji, do każdego praktycznie posiłku. O wiele więcej się go pije niż w Polsce. Może głównym posiłkiem we Francji to jest właściwie wieczorny posiłek po pracy i właśnie wtedy wypija się go butelkę na rodzinę. W takim razie, jeżeli już jesteśmy przy kulinariach, może zdradzisz nam kilka tajemnic kuchni francuskiej. Co dla Ciebie jako Polaka było największą niespodzianką kulinarną we Francji? Bardzo dużo je się mięsa, które jest nie za bardzo dopieczone. Czyli, jak to mówią, krwiste. Dla mnie jest to coś niezwykłego, ponieważ w Polsce nie spotykałem się z tym wcześniej. W takim razie powiedz, czy długo pozostaniecie jeszcze w Polsce? Jak długi będzie Wasz urlop tutaj? Filip, mój kolega, wyjeżdża dzisiaj po południu, wraca do Paryża. Ja jeszcze zostaję około tygodnia. Co będziesz robił? Jak spędzisz ten czas? Zostaję w Lubinie i wypoczywam. Mieszkałeś przez dłuższy czas w Lubinie, a więc masz tu wielu znajomych i przyjaciół. Tak, mam bardzo dużo przyjaciół tutaj. Macie wspólne hobby razem z Filipem. Tak, mamy swoją pasję i hobby, którą jest jeżdżenie razem na rowerze i branie udziału w wyścigach kolarskich. Wcześniej w Lubinie również trenowałeś kolarstwo. Tak, długie lata jeździłem w klubie Górnik Polkowice i z niezapomnianym trenerem, który już w tej chwili świętej pamięci, Henrykiem Woźniakiem. Możesz powiedzieć o swoich sukcesach, które odnosiłeś tutaj w Polsce? Nie były to zbyt wielkie jakieś sukcesy. Zajmowałem miejsca w dziesiątce na Mistrzostwach Polski. Byłem średnim kolarzem. Natomiast teraz kolarstwo stało się Twoją pasją i hobby. Tak, aktualnie to jest moja pasja, hobby, która mi została z lat dzieciństwa. W takim razie, ponieważ nasz program o wakacjach, o słońcu, o podróżach, dzisiaj rozmawialiśmy o Francji, o Paryżu. Dziękuję bardzo serdecznie za wizytę w naszym studio. Państwa zaproszę jeszcze dzisiaj na Wyspy Indonezyjskie. Wcześniej jednak zapraszam do obejrzenia programu Hyde Park Antoniego Chrobaka. A Wam serdecznie dziękuję za wizytę w studio i życzę w dalszym ciągu danego urlopu. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.